Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Eh, Cang. Engka cewek kereta? Ya. Kak, cantik beli. Terus? Tapi jadi kecil, bisa nggak pengen jalan-jalan kaki. Itu minreng motor. Ah, bisa tuh ikut, Ceng. Tapi lah, Kak, bensin. Oke itu, bensin minta. Eh, tapi bensin nah. Tarik, bro. Eh, Cang. Taro motoro mukura, eh. Cabu bensin nah. Masa suruh ko melli ka bensin? Oke, bensinnya. Ah, la tongko. Ih, ko mabele. Pake. Seandainya makkadako, ellingengngi bensin motoroku. Ellingengngi. Ngerti bano, iko tona minreng motor, iko tona matongko. Ih, alai, alai, motor. Ai, malu kacang. Heh, makkutu, biaya si canrimu, melli nganre, capu dimu, cair di akhir bulan, nyaman, receng. Eh, tapi kacang, de memi mulaku, Jones. Jones. No, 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 no. Ye. Oke, boleh, sayang. Jaga mata, jaga hati ki, nah. I love you. Asik, ye. Ah. Weh, LDR tahu, ah. Wih. Eh, harus. Saya juga pernah rasakan seperti itu. Saya ditemodi, asik, ye. Dia dipelukan orang lain. Saling su berjuang ais percuma, tapi ko sulo baru pilih dia. Ai.